sakho uzawusenzela ingxaki. Unikele bava abantu abathi kwa umthetho wami ndinje mina. Yebo. Andifihli isibakhuba. Abe abazalwane ngabagqibi bephuma ngalamnyango ngenxa yakhe. Akazazi sibabalo sakho basintoni. Kahle kahle bekufanele ba obubunje bakhe athetha ngabo ulwa namadimoni phala umuntu. Ngoba usathana nguye umuntu ondlakathekiso hayi abazalwane. So ndithi ke ndingumuntu live wokuthetha. Ndingumuntu andibhore uyabhoreka xa uhleli cala kwami usho ukuthi unayo ingxaki. Sosibene sto nathi nceke uyangqinela usosi. Uyangqinela nawe tata uthele. Hayi ndithetha inyani ndiyayazi lonto. Andinabhongo ngayo qha ndiyayazi. Uba ngathi ngihleli nawe wabe uqumbile uqumbile hayi ingxaki yakho mkhonza ayo yayo. Ndiqinisekile into ba xa uhleli nami sozibhoreka. Now ndithi ke abangcwele ngathi kule meko yoba ndandikuyo ndiphuma esibhedlela ndandizamla xa ngithetha. Xa ngizamla xa ndithethe ndingathi ndomuntu lo. No ngathi uba ndithi tata umayo ngizothi tata unayi picture yami ndinjalo. Now kwafika ke ndahamba ndabheka emsebenzini ndasuka emsebenzini ndinjalo ndaye emsebenzini ndingulo muntu ke ongathethi nabantu bayendo yibe ndicingela abantu nabandazi bandazi ngozomsebenzi bandingena ndikhwaza ndisangena eminyango bayithile mayibhenga apha ethile mayithile mayithi. Now ngaba lolo sizana inqomba endizawuyeka lo msebenzi. But uThixo wandinceda ndaphuka xa siphuma emsebenzini sidlula ngakule ntente ke bahlabelela lo uyahlabelela lo sisi. Into endasasendigezi ngayindlela sometimes ziyathanda ukuphuma late. Ziyathanda ukuphuma late. So xa sidlula apha ndithi kulo mfana hayi ngicela undidlulise enkonzweni. Ngiyandiva zona ngoba ndithe ngela xesha ndandikhonza double. Ndiyakhonza ngapha ndisesonweni ngapha sentsho into yami ukhonza ayikakanga. Usathana wandileka. Hayi nje kancane. Now xa ndifika apho uyahlabelela sisi wathi ndimbonene ndimthandayo mhlale naye. Hallelujah. Ndangena eminyango ndeva kunyuka into apha ngasemva. Ndahlala phansi ngathi ndiyathandaza wabeqhubeka ethandaza. Ngayivinga ngathi kune ice enyuka ibandayo apha ngasemqolo. Xa ngizama uphakama ithi lento qhubeka uhlale phansi. Kanti lixesha uThixo wendihilisha ngalo. It was 10:30 ebusuku. Hallelujah. Ngathi xa ndiphuma phaya ndahamba ndabheka efletini ndifika ndalala. Ndavuka ekuseni. Ndazijonga kwisipilisi wardrobe. Xa ndibanga ndazama uthetha ndathi Siyanda. Ndaziva ke uSiyanda yeza. Zange ndiyazi uba ndiphiliswe kungena ententeni. Ngicela uphinda le ngqondo. But after 3 days ndiva mana because ndivile lanto bengathi ayisibihleli kum. Yayimpiliso kaThixo at that time. But izange ndiyiqaphele ngela xesha because ndandisiya nje enkonzweni ngoba ndidlule enkonzweni. But ndaqaphela 6 ngangena phaya ngela xesha. Zange ndiphinde ndizamle xa ndithetha. Ndabuyela esimeni sami. Hallelujah. So ndizama ukubangcwele kukhona izinto uThixo asidlulise kuzo nezinto esimazi ngazo ukuthi uThixo each and every iBhayibhile sinobungqina obutsha. Ithi iBhayibhile ngobungqina simoyisile ongendawo ngobungqina bethu. Ngamanye amagama every day uvuka fanele uyamngqina uThixo. Suvuyela ubungqina bakho buka 2011 lo ndandiqale ngawo kwazi inkosi. Ungqina ngawo kwi-right naleyo. Kodwa ubungqina mabukhule. Praise the Lord. Mabukhulu ubungqina ndingakwacengani kongandaziyo. Enkosi uJesu. Ndingakwacengani ndingumntwana kaThixo. Praise the Lord. Ngoku mu20:5 kuthiwe sizophuma ngo7 o'clock. Ngicela nje abantu ngemvume yakho mphathi. Ngicela nje abantu abayi3. Ngicela abantu abayi3. Ngicela abantu abayi3 abancedwe nguThixo. Ndicela kanje ke bazalwane. Ngiyacela mhlawumbe zokwenza nje into ebohlukile. Since kwabantu bekudala bekhona apha nabaqhubekayo nabasijoyinile phakathi kodwa apha emvuselelweni uThixo akathethi angashiya imiyalezo kuwe bomeni bakho. Amen.
uThixo ukhona into othi njengoba kuqale lemvuselelo sesiyayiqale nge27 because befanele siyayenza ireview bangcwele wasijonge ngalokho singene apha size apha sidangele umoya phansi kanye ndithethe ukubindi indoda bedangela Nkosi yami besize apha sisuka ngapha eKapa yintata umonakali zange ndafikela la kumeko ukusuka eKapa oko besishumayela sazongena eDordrecht ayisuka madoda oko besithetha kanti baphendleleni ayikho into esithethile sithethe uYesu sinsayo ungaphoreka kanjani ohleli nami hayi praise the Lord azozele futhi oko besishumayela ukusuka eKapa sazofika apha sizona lapha eDordrecht kwangona sithulayo praise the Lord sishumayela uzwi so sifike apha ke mphofu ndifike apha umoya wami phansi maniqala apha kumqala ndifike umoya wami phansi apha umoya wami ngephansi ndafika kwashunyelwa irevival yenzelwe ukunceda umphefumulo womuntu njalo suvuma ke ukuza emvuselelweni ukungena uphume ngalamnyango uneqhatsha uphume usenalo suvuma kwimvuselelo ezinje you don't know bangomso kukhona God forbid kukhona abantu not ngokwaSathane ngokweplan ngokwekhalenda kaThixo kuFebruary abazofika ngokwekhalenda kaThixo ndithethe into ezingathethwayo ngokwekhalenda kaThixo kukhona abantu nje naphi njengoba sihlangene uThixo sinedile abanye nje bazobulisa nje ku2026 bathi hayi 2026 badlule emhlabeni yinyani lebangcwele emsulu liqiniso lingafunwayo lungisa indaba yakho noYesu ngoku izamfoka mingani ngicela uyiphinda lento bangcwele kukhona abantu abayobulisa ku2026 abathi molweni 2026 bahambe emhlabeni kodwa ke mawungenzeki into oba njengoba uyobulisa ku2026 ube ubunenyweba yokuhlala apha kule mvuselelo uye ku2026 usenabantu abazondayo mawungenzeki ungene ku2026 usenekrathi mawungenzeki ungene ku2026 usenamakhelwane ongamthethisiyo mhlambi nguwe uyothi hayi 2026 ngiyahamba emhlabeni hallelujah so sizohlabelela why I don't know why uThixo nenza nihlale apha kukhona abantu uThixo abalapha namhlanje umoya ongcwele ubenzele inyongo abazisemvuselelo ubaba mabashunye Yesu azange imvuselelo futhi imvuselelo bazona zangishunyelwa kangaka ngesono setho i-revival yabazalwane sikhona i-revival yesolonini kube khona i-revival esikuyo zange kushunyelwe kangaka ngesono umoya ongcwele athethe kangaka uthi khona uThixo into ebekade ilungisa ikhona uThixo into ekade ilungisa so nawe kungasali kule nqwelo le because le nqwelo iyahamba sishazawa zimbalo praise the Lord ngicela nje abantu bathathu abathi njengoba iqalile lemvuselelo bendinje spiritual ngicela ke mhlawumbe siziyeke ezikamo ezenyanga uba umoya ujisenze ungakwazi ukuthi because imvuselelo ivuselela nomthandazo lo nokufunda izwi eli nokufa umoya ongcwele ethetha nawe andazi noba ngithetha into zawo necaweni kodwa ezi zinto uThixo afanele vele uThixo avusinto uthethile uThixo kakhulu kule mvuselelo uthethile uThixo ngicela abantu abathathu abathi hayi nimvile uThixo ethetha nami wadinceda apha bendingakwazi ukuthandaza siyakufuna noba unqini nawu nobu bethu boba sifumana ithende ezingathi zibhetele siyakufuna kodwa nobu siyakufuna nobu umbonephi wena kukhona umuntu ongithola phakathi kwenu ningavumi nani haleluya sizokwenza into ehlukile ke namhlanje praise the Lord sifuna senze ingxolo sisembulelo sithi uyingcwele sithi uyahalalela sithi uyakhazimula kulondawo kuyo nje ukwenze ufuna nje sibhidwe uSathane okhona namadimoni akhe bethu kuphelile ngathi
sithi Sathane uyakodwa kuyaqala awukakapheli kathi kusho namhlanje Sathane uzodelikana ngifuna icelo amene enkonzweni uJesu namhlanje Sathane uzodelikana hallelujah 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 praise the Lord sizoyenza le ngxolo Nkosi uJesu uthatha le mic ayeke liyakusokolisa cingana Sathane usengxakini hallelujah uSathane usengxakini ndifuna na uthi amen hallelujah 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 baba hallelujah washa Jesu mawuthi mkhuka Sathane mawuthi phalisana sawo kakhulu sisenkonzweni silapha kule ndawo esisisa kuyo basalwane sesilapha ke oh hallelujah ndifuna nobuna madolo ujambe nobune singa ujambe uthi Jehova ndiyabonga Yesu hallelujah hey uSathane uzohlala ngathi usikazangathwa nguSathane uSathane uzosathihlegisa hey namhlanje siyasinyathele hallelujah ngifuna sithi siya kula nkonzo esingi abumhlaba evundile hallelujah sizokhwela isikhephe enkosi uJesu kwigaraji kamoya yabona isilebe sikuyo ngoyigaraji kamoya yes Lord praise the Lord egaraji ke bozalwana sicenge usipanela ebivila lisuku kubisimetrini athitho hallelujah praise the Lord silapha egaraji hallelujah ndifuna makhoko nale jesi le kubambileyo uyibeke phaya hayi makhulu ujampa umvuthika lapha kuwe ngaphakathi yes Lord neswekile lezawubaleka ngegama lika Yesu neswekile lezawubaleka ngegama lika Yesu awuthona baneni nakulopisi ke ne high blood pressure ku-2026 uzongena ukukhathula oh hallelujah ngoba ngephasi yakhe saphiliswa tatunkethu saphiliswa ngegazi lemfana siyaya pastor to speak yabona uSathane noba lo mfana into la sengisa yona Segoma sisi silo Yesu hallelujah sophila yo sizobi moyo
wathi bawuqale uphela iqhumela ndithethe izinto zenyanga ndithi ndonwabile bangcwele ndonwabile apha enhliziyweni ndimnandi kube mandi wasenyangeni haleluya kube mandi ukuba khona ngicela shayela izandla shayela ucala haleluya Lokuthandaza ngaso usigiyarisa haleluya ungasigiyarisa nje inhliziyo yakho oyimise emthandazweni mhlambe kule 30 minutes esinayo uyinuze uzijule emthandazweni kule 30 minutes ye praise and worship uzijule emthandazweni umcela uThixo abe nawe. Yes, I love you. Oh,